Nyob zoo, kuv yuav rov qab los coj peb saib txuas ntxiv zaj uas yuav qhia no. Zaj ua ntej kuv twb coj peb los saib cov do re mi uas muaj npe li cov saum no lawm. Yog peb yuav kom peb nco tau cov kab no thiab feeb meej no ces ua ntej ntawd kuv twb sau cov lej no zoo li kab dub no, kab dub dub no yog kab thib ib, kab dawb dawb no mus tod yog kab thib ib, kab dub dub saum no yog kab thib ob, kab dawb dawb saum no yog kab thib ob, kab dub dub saum no yog kab thib peb, kab dawb dawb no kab thib peb, kab dub dub no yog kab thib plaub, kab dawb dawb no yog kab thib plaub, kab dub dub saum no yog kab thib tsib. Ces kab luv luv hauv qab no muaj lub qaum qai no, ces muaj ib kab pob taub lossis luv luv no chob tshab plhawv tom no, tom ob sab no, thiab kab dub dub thib ib no hauv qab no muaj ib lub qaum qai thiab, ces nws nyob txuas nkaus kab dub dub thib ib no, ces lub nub re, kab dub dub thib ib no muaj ib lub qaum qai, kab dub dub thib ib no chob tshab plhawv mus tom ub, ces nub mi. Kab dawb dawb thib ib no ces nub fa. Kab no, kab dub thib ob no nub son, kab dawb thib ob no nub la, kab dub dub thib peb no ces yog nub si, kab dawb dawb thib peb no nub do, kuj yog nub do. Li ntawd ho yog muaj cov uas mus saum no, muaj cov uas mus rau kab dub dub thib plaub saum no ces yog nub re. Ib yam li uas tuaj qhov no tuaj thiab. Nub do no, nub do no, ces nub re no kuj yog nub re no, saum no, nub re nyob saum no. Do re ib yam li uas tuaj tom no tuaj thiab. Ces muab sau npe kom meej thiab tsis txhob nov qab. Kab luv luv no, kab luv luv hauv qab no, kab luv luv hauv qab no, kab luv luv hauv qab no yog hu ua do, hu ua do. Kab dawb dawb, lossis kab dawb hauv qab, kab dawb hauv qab mas yog kab dub dub ntev ntev no li hauv qab no na. Ces nws tsis muaj dab tsi chob hauv no. Kab dub dub no ces nws tav toj npuas nkaus ntawm no mus tod lawm na. Ces hauv qab no, kab dawb hauv qab no ces hu ua re. Kab dub thib ib mas yog kab no na, ces yog hu ua mi. Kab dawb thib ib hu ua fa. Kab dub dub thib ob, kab no na, ces hu ua so. Kab dawb thib ob, qhov no, kab dawb thib ob hu ua nub la, ces qhov no yog nub la, kab dawb thib ob. Kab dub thib peb no, ib ob peb, ces hu ua nub si, nub si. Kab dawb no, kab dawb thib peb hu ua nub do, nub do. Ho yog muaj cov txuas ntxiv mus saud no ces li no thiab. Kab dub thib plaub, nub re. Kab dawb thib plaub, kab dawb thib plaub hu ua nub mi, nub mi mas nyob kab dawb dawb ntawm no ne. Ho kab dub dub thib tsib ntawm no, kab dub thib tsib yog hu ua nub fa. Kab dub dub thib tsib no yog hu ua nub fa, hu ua fa, nub fa nyob kab dub dub no na. Ces li ntawd, yog qhov tom no nws ho muaj cov nqis taus mus hauv kab no lawm, ces peb rov qab kawm du, si, la, so no ib yam li no na. Ib yam li no, du, si, la, so. Txawm nyob tsis muaj kab thooj li no los peb yeej meem hu ua du, si, la, so ib yam li du, si, la, so, fa, mi li ntawd nqis taus hauv qab li ntawd. Ib yam li no, yog hais tias muaj cov mus hauv qab no, ces li no ne, kab luv luv li no, muaj cov muaj lub uas nyob hauv no, hauv no, ces ua si, ho muaj lub uas nyob hauv qab no thiab, ob kab luv luv hauv qab no, nyob ua no, tshob tshaab plhawv no na. Ces ib yam li muaj lub uas nyob ob kab luv luv hauv qab no, hauv qab lub qaum qe no, muaj kab luv luv tshob tshaab plhawv thib ob hauv no, kab thib ob hauv no ces hu ua la. Ho nws zoo li uas ho nyob li no. Nyob hauv qab no thiab no ces ho hu li no, so li ntawd. Ces nws ho muaj kab uas piv xam li uas tias li no, peb kab li no. Lub no yog nyob kab thib ob hauv qab no, ho muaj lub no, lub kab no nyob tshob tshaab plhawv, ces ho hu ua mi li ntawd. Ces qhov no qhia meej rau peb paub. Ho tom kawg no, li no ne, tom qab no, lub no hu ua du ne, ces ho muaj lub nyob rau kab no, li no, ces hu ua re. Lub uas nyob rau kab no, mi. Lub uas nyob rau kab dub dub thib tsib no, fa. Ho zoo li uas nyob rau kab no, saum no, so, so. Ho muaj cov uas zoo li pob pob taub lossis luv luv saum no, li no, kab no kab thib tsib na, muaj cov li no, lub no, so, la. Ho muaj lub uas nyob kab no, si. Tiam sis cov uas no mas peb yoom tsis txog na, peb cov suab no yoom tsis txog cov no, feem ntau yog yoom txog lub no, lub no lossis lub no rov los xwb. Ho cov laus laus Du, re, mi, fa, zoo la si do, do si la so fa mi re do, do re mi fa so la si do. Peb kawm los txog daim no, yog muaj qhov twg tsis nkag siab tsis to taub no ces ho sau ntawv tuaj nug lossis pab kuv niam tiv tas lossis đăng ký rau tshooj YouTube. Kuv zoo siab yuav teb nej pab kom nej paub ua tsaug ntau.